pensi 2026 MLA election aphan asong tin pen sitame candidate chepaklanglo. Non kevangji election March 9 arni si vote bang jokpon. Laso apharman along nelitum Diphu LAC pen sitame APHLC Central Committee pen kapaklangpon ateng pen APHLC nelitum amei phu amatlo, alangli ke inut IAS retire J I Kathar, alangli si nelitum Diphu LAC pen abangke chepate ponpo. Lasi non laso kachepate aphrang pen nelitum Diphu LAC pen kacheparai pontang lapen Central Youth Wing lapen constituency throk Diphu LAC angkang along nelitum kacheparai pon atengsi non kevangji niphai 25 arni adap porphai 10 pensi nelitum Diphu pen Langhin an bike, car, auto rally abangke nelitum chejeng ponpo. Laso arni pharo pharo gari motor sitame do-ik lapen APHLC asong pen rat aphan kapachini kangtung lalo. Nangli along nangchetong unpetji aphan. Athema non laso election lake ilitum election jongjong lapu kali. Ilitum a constitution lapen itum alongle phelang lapen aphan APHLC asong pen ningkan nerkep aphrang pen nelitum kehang bom. Lasi non halaso apor nangkelelo pusi nelitum kroi pon pamelo. Athe non APHLC asong pen akaprek ke mate alliance a party pen, alliance Congress APHLC alliance a candidate pusi pulo. Lapen akaprek ke Diphu LAC angkang along abangke memuchot, thekmuchot a candidate lapen itum akhei aphan aphrang keponji a candidate ke arje non amat ke theklongle. BJP RSS a party pen sitame Niso Terangpi pusi nelitum arjulonglo. Alangli Phongni Dhansiri constituency pen MAC kethurtanglo. Lapen alangli fail detlo. Lahini constituency, Phongni constituency along election sitame alangli fail detlo. Lasi laso ateng langdam putangte nelitum kedamtang MP election a result ateng pulo tangte nelitum Diphu LAC angkang ke long thom phli ke nelitum APHLC asong pen nai kehai tang. Lason thakthak si Congress party sitame a vote do. Lasi APHLC pen karjapdun mate alliance party pen karjapdun abangke nelitum kehai tang ason si dolo. Lasi puthot kapathir thu thibi aphan Karbi Anglong arat mate la Diphu LAC, Langhin, Phuloni, Singhason, Lumbajong, Dhansiri lapen Langpher. La throk a constituency arat atum aphan nelitum pachini kangtung abangke ilitum rat rally lo, procession lo, ilitum bike, car rally lasi padoponpo. Lasi laso kachejeng along abangke nanglitum sitame ilitum kehai angthek pu ason lo jo. Athema kehai tang ason si dolo. Athe BJP aphan pahai thuji pulo tangte lake ale ta avelo lapen rat atum along sitame laso aning kipung aning asiksak abangke ilitum theklong pamelo penang an abangke. Lasi laso arni abangke nelitum puthot choningri thulo, nanglitum do-an sitame ning kehang pen kapahaiji aphan nanglitum aphan nangchetong unpet pen laso amei along nangchetong un aphansi nelitum puthot pachini thulo. Lahan. Alang. Nar jade. Nangtum labangso arni rally dopo. Nangtum laso alliance pen nangtum laso klem ma mate nangtum asong jongjong ma sukan sabi. Oh, nangli arjulo melo. Nonke alliance abangke thirpi melo. Lasi nelitum dak Diphu homosti pen abangke itum asar J I Kathar aphansi ticket abangke longlo mate methang masi arjaplo lake. Lasi non kevangji tarik 25 labangso a rally abangke lake jointly si kam klempo. Congress along kedo asong japo asong kedun do-an sitame birta nangpele-etlo. Halaso arni abangke itum ke-ongdung pen itum tame nangchetong. Lapen non abangke itum angbong ke party isivet aning pensi itum kengkam chi-or nangpo. Lalo pulo tangte ilitum BJP, RSS aphan itum kerem unpo pusi alangli ta birta nangpelelo, pen labangso alam ke ahoklo. Lasi non kevangji tarik 25 homosti throk inglong arat do-an aphan lapen ke kadokave Karbi Anglong abang kachinghon atum an Anke halabangso arni vangvek nangpo pusi nelitum pen chulu chulu lo. Lapen ning arong meme alam lo, amuhet neli prangjong dak Diphu LAC a-secretary Hanse Sangho kehai kali ningjelo. Non abangke kehai tangsi bikok ateng. Athema kedamtang MP a-result ahut pen langdam pulote APHLC lapen Congress labangso voter asonsi pangrumpetlo pulote 7000 plus nelitum leading lang non ma. Lasi rat atum ke non abangke alliance doji ma dode ma pusi abangphutin osomar kebi kethe atum ta chini non ke. Lasonlo. Lapen ke officers atum do-an, contractor atum do-an, BJP along keklem abangphu abangphutin do-an seta birta nangpele pamelo. Nelitum BJP along kedo, nelitum 60% amuluk abangke silent vote nangtum si vangchapji. Non dhu nangtum manghu ne kelong. Labangke, lasi laso confident me nangtum pame, jat konon, nelitum sitame, methang akhei, methang alongri, itum chinghon duk. Corporate fund longle kejor abangke BJP atum nelitum chot. Nelitum muthe non dak chiklang bom ke, itum a-bill dolang, itum pini pen ason ke chinirling ason dolang. Apotsi itum chepaklang non dak openly itum kam nangklem nang hedet. Sitame nelitum ta, nanglitum le kachini ason thang nelitum ta chini. BJP along meeting dun lote kopilo itum gyan kelong, latum nangkethan mati. Kali ta Orunodoi, kali ta la J I Kathar along sorsa, kali ta la thang scheme alam kani, lahai anchot. Alongle cherai nangji, akhei cherai kom nangji pu alam ke thangnat ave. Lason alam kelong ke lake J I Kathar along anchot. Lapusi nelitum ta chinghon duk, khei longri aphan ke. Alangli kaningje alam ke ithe na ta var movie busalang benang ke. Ahok lo. Non la BJP atum longle kejor pu alam ke lake ahok lo. Lasi non nelitum ning theklong. Lapotsi non ke kehai. Labangso atomon nangjap alo Karbi Anglong ke, APHLC kehai atomon nangjap alo. Lapotsi la non 25 tarik arni abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an methang adet longri, methang akhei kecherai komji aphan, methang asakuri kechelongji aphan, contract akam do-an ta methang kechelongji aphan, itum adet rengdok ring kedo longji aphan, nanglitum un-an pen nangcherap nangchetongdun nangpo pusi nelitum ahin pen nangchoningri pon. Adim abangke dak Diphu Govt Boys Field along pensi chengponpo, dak pen ha Langhin an lalo. Lasi laso ahut abangke non la birta nangpele-etlo, a-list nangpele-etlo, hala duke la 25 tarik arni abangke isi prekjak nangtum theklongji. Karbi Anglong arat isi prekjak a-rally nangtum theklongji. Lapen la tangte la tangko thedung a-rally ta dothulang. Lasi labangke good news lo Karbi Anglong arat aphan. Lalo. Karbi Anglong along Congress I party lapen APHLC party ke amurit masi avelo, athe do-an ave-an tame BJP alongsi join laplo pusi alangtum BJP a-party atum pen kachipu, nangtum ahin pen pilo pupo. Lasi alangtum la rat aphan kepamanghuji aphansi laso alam kaningje. Hala Orunodoi amen pen meeting kehang ahut kachetongdunsi BJP amonit lo kachetongkok latum. Alam abangke. Oh. Non nangtum theklonglo kente, ajo vang nangtum meeting kedamsi ke, nangtum pechetang un-e kente. Lasi hala Orunodoi amen pen BJP atum vote ke la meeting kehang ke hala Orunodoi aphansi kedun chot, BJP aphan le kedun kali. La klardak chinine. Lapen la mass joining pu ke he. 3 baji pen kedamdam mass joining ke kaprek kali lake tangka aphan. Oh, netum chini mati, tangka lodunde latum tovar suding kangtonpon ke. Rat atum sungpik. Oh, rat atum sungpiklo mati. Upai avelo. Coba bisa sita la kedam rapet ho arjunon. Tapi inut amonit si batai kep joining ki mati di. Media atum sting operation klem. Lama klem ta. Tapi laso mass joining ke interesting ladi. Lake koson lo pulote, latum a-contract akam si kecho-enlo, BJP atum angbong ta. Tar mane bill kelongle seta la mass joining amen pen jongsi rat aphan theklo pulote 10000 20,000 ke lake case longlo mati. Laso a-contract ke-en kachithilo nang di BJP atum angbong. Aphrang ke Mohan Tisso ke hailo captain he. Seta non ke lahan petlop lo, non anu kaprek kecherai thulo lo. Itum chini lo. Oke, ya. Amen na nilai undal he. Laso scheme na kachithilo nang ke. Seta hala ke BJP kedun kali. Tangka kecho-en dam aphan chot lapen ke la BJP amei along kachetong ke jongsi ahok kalima lang ma asa chelai pulote Orunodoi amen en-e pin pen BJP atum batai si bak meeting bitha. Rat doji ma ave ma. 110% guarantee lo, latum rat ave dei. Jongsi Orunodoi amen pen, tangka keronji amen pen, self help group amen pen, en-e pin pen jongsi BJP atum ke-ongdung arat pachetong pen meeting bithek pulo tangte, labang itum kroiji. Ta pini, latum ningkan isi latum mass joining klemlotlo, seta pini arni anta BJP jongjong alangtum ideology, alangtum akemang ateng pen kehang meeting ilongnat ta avelang. Ilongnat ta avelang. Purthimi akemang amen pensi itum meeting kebi, kalima kalang. Orunodoi amen pen. Sarpimar atum hala, koson pi hala, self help group amen pen. Lason mesi itum meeting kehang mati. Sitame APHLC atum meeting kehang atum arti theklonglo. Ideology, akemang amen mesi itum kehang. Rat itum theklonglo ke ante. Lasi non tarik 25 ta theklongpo le. Jongsi BJP, mane join laplo pulote itum rat doji ave ma. Theklongpo lapen tarik 25 aphi lote isi thedung a meeting dolang, halaso ta rat doji ma ema nangtum theklongpo. Kachipendak kali lake. Anuttin Karbi, anuttin a-Inglong aso, anuttin mane dak mane indigenous akhei atum anke J.I. Kathar nangpo. Sorkar kimi nangpo. Halasi kaduk kave kiri. Bel leader akimi nangpo lasi kiri. Non BJP atum inut nata akedamtang abarim a candidate atum ang pipe ke di, people pipe de. Kaphere lo non ke. Phere alo latum. Non alliance kedo pen apot, latum phere alo, thirik alo, latum ilong nata kehai, kehai aphan atum chance ave non. Lang, athema non arlo arlo pen latum dispute he pikhangjang lo. Itum chinilo komat birta nangpale bomlo mati. Laheihui pen apotsi non 60% BJP along kedo arat atum ke APHLC aphansi vote nangpipo theklong. Lapen hala isi alam et ningtung he. Lapu nanglitum karju BJP alongsi join thailo APHLC Congress do-an ke pu alam latum ke kachobei thektik alam lo. La BJP atum nangningjebom bom he. APHLC avelo pu. Chini itum lang-unlo. La Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alangli page along itum ta lang-un bom he. Arnisi along 20,000, 15,000 amonit ke join pu. Amatsi la ningkan arjon mass joining bilet lo latum. Mane itum hisap un thailo ma lakh 20 bak amonit join det lo. Lakh 20 bak amonit join det lo. Anke Karbi Anglong a population ta la-an ya avedet. Lakh throksi ne. 7, 8 lakhs ni si do. Anke lakh 20 kona amonit lo lake. Hala lakh 12 kona amonit lo. Chini to chini ateng ke la BJP mass joining ke Nagaon Hojai along pensi latum collect o. Dak Karbi Anglong amonit atum ke la-an aphai ta ave. Na population amatsi la-an si ave. Itum Karbi atum an ke. Ahokpet itum Karbi atum ke population ke jum thulo. Lasi itum APHLC asong pen abang ke. La itum a-identity, itum a-population, itum ka-safeguard ji aphansi chesong bomlo. Si non right time lo. Nelitum ning ta thepiklo lasi pulo. MP election a-result sheet ateng putangte Congress APHLC alliance ke 7, 8,000 plus nang leading. Lasi laso atengsi ongthu muchotsi nelitum vote longthuji pusi ning kethe ta do, lapen rat akar-i ta lahenlo. Nangtum lang tame hala last MP result di. Apa lang tame. Lang tame.